Itu urang dulu. Ha, baitu juo mansyukuri jasa urang tuo. Cubo pikia. Semenjak dari aia satitiak lah, itu panderitaan urang tuo lah mulai lah. Jatuah baniah ka Sumayam pado malam kini terhitung 3 kali 9 hari, 27 hari. Itulah mulai manalok ka induak lah. Lah mulai paniang-paniang induak lah, lah mulai maloyo, lah mulai iko sagalo macam. Sampai sabulan, 2 bulan itu dak lamak ciek lai lah tu lah. Bau nasi lah nan busuak. Lai ado surang-surang nan lamak makanan, tapi di bulan nan sabulan, 2 bulan, 3 bulan tu lah, tetap ado panderitaan induak. Dari sinan lai, sampai malahian, sampai manggadangan. Kini sampai mati, mati induak diantaan ka dalam kubua macam mangubua kabau nyo. Dak ado basyukur apo, maingat doh, badoa apo sagalo macam. Padahal siapo orang yang tidak mendoakan buah orang tuanya, dak akan diterima oleh Allah. Itu lah pasti tu. Cubo bayangkan. Nah, jadi, makonyo ndak ado.